akayishiye ngomningi afunde eBhayibheli vuya kakhulu sengivele ukuba abantu batolika incwadi senayinkenenkene kakhulu kwelixesha lami hayi ngibaza abantu babalahlekise intoni sengathanda uba yinkenenkene kodwa ngiyazibamba hayi andingayi kuloo nto kuthiwa uyanikezela ke ngoku kuthiwa ndizabe ndiyanikezela abantwana bangaphinde athi umntu ephethe umntana usamathula lokuhlala uyalila nayo abantu bangafinyelisa abantwana nje ikanti kukutyela wohlobo makulila wena umntu engagqithisi akayazi le nto ililela ngumama angeke ndibona umama elila kukho abanye ixesha lomnye umama kamkhumbuzi pha amhlophe kakhulu unyana ke sijamela uba akavama ndabona ubukude unyana wakhona abakuthiwa nguNasinda mkhulu kamkhumbuzi lo ubethe ibhesi bakumaxilongo khona unyana wakhe ndandimbiza uba ngumfundisi elila umama wakhe elila elila luthathe eshiphile belamba abantwana bababizile abantwana kukhwelelele mnyama kululu wangalila umama aze aphume nemifike ndibalile ngandithi ndilile laa nto lezi nanifundana uThixo nguye ongene othethe ebantwini nabo ungasho bantu abantu sentisebishop wethoba ekapha uhlokomela zasethoba uthinjiwe ngoku uthinjiwe ngalapho kuthiwa ngabosindisi